Jina la Atate, di la Mwana, di la Mzimu Oyera. Amen. Tikulandireni habari dialogo kulikose kumede muli pano patiankuledi ambuye. Lero lolemba pa 17 Juni 2024. Mlungu wa 11 wa chaka cha mpingo. Mau oyamba akuchokela mbuku loyamba la mafumu mutu 21 nimeya 1 mpaka 16. Amene akutuwerengera mau oyamba ndi a Richard Chinduta kuchokela ku St. Francis Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mau amthenga wabwino akuchokela mu mthenga wabwino wa Mateyu woyera mutu 5 nimeya 38 kulekeza 42. Amene akutuwerengera mau amthenga wabwino komanso kutigawira mau ni Bishop Alessandro Pagani, ambuye opuma a Diocese ya Mangochi. Mau ammalembo oyera, mau ambuku la mafumu 1 Mafumu 21 kuyambira ndimeya 1 kulekeza 16. Panali munthu wina wa ku Yazreeli dzina lake Naboti. Iyeyu anali ndi munda wamphesa ku Yazreeli pafupi ndi nyumba ya mfumu Ahabu. Tsiku lina Ahabu adawuza Naboti kuti, tandipatsa munda wakowu kuti ukhale dimba langa, poti uli pafupi ndi nyumba yanga. M'malo mwake ndidzakupatsa wina wabwino koposa, kapena ngati ufuna ndidzakupatsa ndalama pa mtengo wake wa mundawo. Koma Naboti adawuza Ahabu kuti, ndithu pali chauta, sindingakupatseni cholowa cha makolo anga. Apo Ahabu adakalowa mnyumba mwake atakwiya. Msunamo uli tololo chifukwa cha zimene Naboti wa ku Yazreeli adanena, pakuti adati sindingakupatseni cholowa cha makolo anga. Motero Ahabu adakagona pa bedi pake atapenya kukhoma, osafunanso ndi kudya komwe. Koma Yezebeli mkazi wake uja adabwera kwa iye namfunsa kuti, nchifukwa chiyani nkhope yanu ikuoneka yosakondwa, ndipo simukufuna chakudya? Ahabu adawuza mkazi wakeyo kuti, chifukwa chake nchakuti ine ndinakamba ndi Naboti wa ku Yazreeli ndikumuwuza kuti andipatse munda wake wamphesawu kuti ndigule, kapena ngati afuna ndidzampatse munda wina m'malo mwake. Koma iyeyo wayankha kuti sindidzakupatsani munda wanga wamphesawu. Apo Yezebeli mkazi wakeyo adamfunsa kuti, kodi mfumu ya ku Israeli sindinu? Dzukani, kadyeni mtima wanu usangalale. Ine ndidzakutengerani munda wamphesawo kwa Naboti wa ku Yazreeli. Tsono Yezebeli adalemba makalata m'dzina la Ahabu nawasindikiza ndi chidindo cha mfumu. Adatumiza makalatawo kwa akuluakulu ndi kwa atsogoleri amene ankakhala ndi Naboti mu mzinda wake. M'makalatamo adalembamo kuti, lalikani kuti anthu asale zakudya, ndipo Naboti amuyike pamalo aulemu. Mupeze anthu awiri woyipa mtima kuti adzamneneze ndi mawu akuti, iwe watemberera Mulungu ndiponso mfumu. Tsono mumutulutsire kunja ndipo mumponye miyala kuti afe basi. Motero anthu amu mzindamo mmene ankakhala Nabotiyo, akuluakulu ndi atsogoleri amu mzindamo adachitadi monga momwe adawawuzira Yezebeli. Potsata mawu amkalata omwe mkaziyo adawatumizira, anthuwo adalengeza zakusala chakudya, ndipo adamuyika Naboti pamalo aulemu. Anthu awiri aja adalowa nakhala pamaso pa Nabotiyo, akuchita umboni pakhamu pa anthu onse kuti Nabotiyu adatemberera Mulungu ndiponso mfumu. Motero anthuwo adamutulutsira kunja kwa mzinda namponya miyala mpaka kumupha. Pambuyo pake adatumiza mawu kwa Yezebeli kuti, Naboti uja takonza, moti wafa.
Yazabele atangomva zakuti Naboti amponya miyala ndipo wafa, adakauza Ahabu kuti, dzukani, katengeni munda wamphesa uja umene Naboti Myezireeli ankakukanizani kugula. Nabotiyo sali moyonso ayi, wafa. Ahabu atangomva kuti Naboti wafa, adanyamuka napita ku munda wamphesa wa Naboti Myezireeli nawutenga kuti ukhale wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mtenga Oyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, udamva kuti anthu akale aja adalamula kuti diso kulipa diso, dzino kulipa dzino. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti munthu oyipa osalimbana naye. Ngati munthu akumenya patsaya la kudzanja lamanja, upereke linalonso. Munthu akakuzenga mlandu nafuna kukulanda mkanjo wako, umlole atengenso ndi mwinjiro wako omwe. Munthu akakukakamiza kuyenda naye mtunda umodzi, uyende naye mitunda iwiri. Munthu akakupempha kanthu, uzimpatsa. Ndipo munthu akafuna kubereka kanthu kwa iwe, usamkanize. Tenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Lero Mtenga wa bwino wa Mateyo tamva lamulo limodzi mwa malamulo amene Yesu analamula papiri paja. Lamulo lotsutsana ndi lamulo lakale loti diso lilipa diso, dzino lilipa dzino. Chabwino, koma ine, adatero Yesu, ndikukuwuzani kuti munthu oyipa osalimbana naye. Timao ena Yesu anafuna kutiuza kuti tigonjetse zoyipa pakuchita zabwino. Mauwa a Yesu akanatha kutipatsa ganizo loti nkani imene tinamva mawu oyamba buku la mafumu, kuti Naboti analakwa posalola kupereka munda wake kwa mfumu Ahabu, amene anali kumpempha kugula munda umenewu, osati kumulanda ayi. Koma Naboti anakana chifukwa munda umenewu unali munda oyera, opatsidwa kwa iye ndi makolo ake. Kuti ausunge bwino, chifukwa chake anayankha mokana kuti, ditu pali chauta sindingakupatseni cholowa cha makolo anga. Ahabu anabwerera kwawo akukwiya, kusafunanso kudya komwe. Kazi wake a mfumu Ahabu analemba kalata m'malo mwa mfumu ndi kuyika chidindo kuitumizira kwa akuluakulu onse akwawo kwa Naboti. Asonkhanitsa anthu m'malo amodzi, ndipo pomwepo anatuluka anthu awiri nakhala pamaso pa Naboti kumunamizira kuti Nabotiyo anatemberera Mulungu ndiponso mfumu. Tsono anthuwa anamtulutsira Naboti kunja kwa mzinda, namponya miyala paka kumupa munthu olungamayo. Cholinga chinali choti atenge munda anaukaniza kuti ukhale amwamuna wake, mfumu Ahabu. Naboti anafera umboni onama a anthu awiri monga zinamuchitikira Yesu mwini. Kulimbana ndi zosalungama
Kofunika pamene nzokuza ena, kapena zinthu zofunika za ena. Koma pamene zitikuza ife, Yesu atiphunzitsa kuti tikhale ofatsa, osalimbana naye munthu oyipa. Paka nkunena kuti ngati munthu akumenya patsaya la kudzanja lamanja, upereke linalonso. Nayenso Yesu monga Naboti anaweruzidwa ndi mboni zonama, napachikidwa pa mtanda, namtulutsa kunja kwa mzinda. Koma Atate anamukweza kopambana, nampatsa dzina lopambana maina ena onse. Lero l'uomo lino achuluka pakati pathu amene amaweruzidwa mosalungama, amene ali mundende pamene ali osalakwa. Koma olakwa enieni ali paufulu chifukwa analipira ndalama zingapo, mwinanso kulipira mboni zonama. Ife a Kristu pamaso pa zosalungama, pamene tinaona ndi maso athu, sitiyenera kukhala chete, koma kuwauza monga akuluakulu amene angathe kuchitapo kanthu. Amen.